Jóhannes Sveinsson, Kjarval listmálari, fór á kostum í fréttum sjónvarpsins árið 1968 eins og hans var von og vísa. En þá var haldin sýning á verkum hans í listamannaskálanum í Reykjavík til þess að safna fyrir byggingu Kjarvalstaða. Mjög góð aðsókn var að sýningunni sem haldin var í gamla listamannaskálanum en alls komu 30.000 sýningargestir. Þegar sjómasmenn bara garði voru þeir svo heppnir að rekast á listamanninn sjálfan. Það hefur hver mynd sína sögu. Já, já. Kannski er þetta besta myndin á sýningunni. Já, hvað heitir nú þessi? Ég maður það ekki. Nei, en nú áttu málarðu engöngu orðið eða mest orðið svona myndir úr náttúrunar ríki. Það lítið portréttmyndir að það ekki á síðar. Ég er ekkert núna. Það er alveg hættur. Snert ekki að vinna. Já. Þú býður við lítum og allu sem heitir list. Já, þetta allur ágóði á happrættismiðum hérna á þessari sýningu rennur til byggingu nýs listamannaskála hérna í Reykjavík. Hann er búin nokkuð lengi á döfinni. En gerður ekki vonur að þessi málverk prýði kannski einhver tíma þar? Ég reikna ekki með því, ég reikna að skálinn verði fyrir almenning, fyrir alla sem vilja sína en ekki fyrir mig prívat. Já, nei. Alls ekki neinar myndir eftir mig þar. Það er kannski kjánlegt að spurja að því, en hvar hefur kunna best við þig á landinu á mála? Er nokkur sérstakur staður, þú erum við ákaflega víða? Alls staðar þessi orðin lífsa. Ákaflega víða, alls staðar, okkur í meinasta staðar. Sérstakur staður sem hefur heillað því? Já, Og svo gekk meistarinn gólf og vildi ræða málin við tæknimenn sjónvarpsins í miðju viðtalinu. Þú lítið vel úr, strákar. Þú lítið ágætlega úr. Þetta eru myndarmenn. Mikið birta í kringum okkur. Þetta eru myndarmenn. Þú mála geysið mikið í raununum. Ég gerði það. Ég er hættur alveg allir sem heitir. Það er komið inn í forretning og ég er búinn að leysa vandamál á listsviðinu. Á hérna skal ég segir opinberum vettvangi í gegnum bækur þá var þetta viðurkennt sem list við hliðina og gjör ólíkum mótífum annar og þjóða og svo hef ég ekkert það að segja meir en það er leist út af fyrir sig algjörlega þessum að mótífum hefði upp á að bjóða þessum að náði gott sín. Þú sagðist áðan vera mestu leiti hættur að málan eftir nú samt ekki með ýmis málverk svona í tækinu sem þú ert ekki Nei, ég hef lokið við það. Og lokið við það. Og láta vera ég með göllum og gæðum. Ég nenn ekki að vera þrælust í þegar það eru orðin forretning, sko, þá er það orðið blandað. Og þú ætlar ekki að fara þetta á landi í sömurkast? Ég hef ekki hugmynd það, hvað ég gerir, ég hef ekki minnstu hugmynd það. Maður hér í sjálfheldu út af þessari peningasöfnun fyrir listamannaskála á Klambratúni. Já, já. Og ég gerði það fyrir þá að vera þarna við hérna stæðið þar sem þeir hugsuðu sér að hafa húsin og svo veit ég ekkert það meira hvað þeir fá mikið inn. Er það einhver sérstakur staður sem þeir langar enn til að mála frekar en aðrir? Einhver sérstakur sem þeir Þeir eru margir. Margir. Ekki til, engin löngun í því. Nei. Nei, það er ekki til. Það er bara sko, þetta er vísindastarfsemi. Já. Þetta er vísindastarfsemi nefnilega allt saman hjá mér. Nótarismus alveg eins og hjá manni sem er með tölur með að telja sko að hvitt lit og svo aðalínu landslagsins þessi vísindagrein sko Hann var svolítið óvenjulegur í framkomu Hann var það og var svona sprellari, hann var í rauninni svolítið trúður og ég held að það hef verið gríman hans hann var bara að fela sig bak við grímu og Það var bara tilfinningabúnt og svo notar hann þarna áttan orð sem hann notaði, sem hann slengdi fram ef að, og ég held að það er mín skýring á því að þegar hann svona fór svolítið svona í tilfinningar og vissi hvað hann það gera og þá bara slengdi hann fram þessu orði gilli gogg og bara sló gilli gogg og hvað þýðir það? Og það ekkert og ég kom labbandi einhvern tíma niður í bæ og Þá er ég ekki nema 11 ára gömul og maður svo sem ekki að
maður vildi ekki vekja athygli á sig fyrir skrýtna hluti og þá sé ég afa, afi minn stendur í náttbuxum eða í náttfötum, hann var reyndar í frakka yfir, niðri á hornir á Lækjagötu og Austurstræti og ég bara kom fát á mig og ég sneri við, ég ætlaði alls ekki að láta hann heilsa mér í náttbuxum. Ég átti líka góðar og minningar og svona tengt honum, ég fór einhver tíma til hans því ég var eitthvað 16-17 ára kvöldi til ég var í einhverju svona fílu og fór til hans og þá vildi hann endilega bjóða mér á kaffihús og hann vildi endilega fara eitthvað þessum unga fólki var og gera mig glaða.